kotia kulibaji kudi wasaruga kulilabe nanga solo la ledesia odeja shirugu goshi yena paji nanga kani zonyadi sasurijani kumboro bagani kulinji mera nanga wanu kulinji kudi kuboma stay house kulinji nana tuta azuga baji daga zile kuhuriani kulinji digudalila inu kulinji. Mawa bwino kwa inu nonse amene mukumvera kanema wa Times mawa walero pa 2 July 2025. Iyi ndi programu ya kulinji, nthawi ndithu imene timakhala tikutambatsula makamaka nkhani zikuluzikulu komanso nkhani zina ndi zina zimene zikuchitika mu dziko lathu lino la Malawi, kaya nkhani za ndale, nkhani zokhuza maphunziro, nkhani zokhuza chitukuko development, nkhani zokhuza za umoyo, nkhani ndithu zosiyanasiyana timakhala tikutambasula program imeneyi ya kulinji. Ndipo mawa uno muli ndine Leah Malikano. Timatitu kwangosala tsiku limodzi kuti kuchitike ndithu zionetsero zimene akukonza wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chapakati Alfred Gangata. Ma demonstrations amenewa akuti achitika ndithu lachisanu lino pa 4 July 2025. Cholinga cha ma demonstrations amenewa akuti akufuna ndithu kuonetsera kuti yayi iwo wasokondwa ndi zimene zikuchitika mu dziko muno, makamaka kuti anthu ena akafuna kuchita zionetsero kukumapezeka anyamata ena azikwanje amene akumasokoneza. So akufuna kuti dziko lino likhale ndithu labata ndi mtendere, komanso anthu ena ake asamapange intimidate, Ingerezi chake titero intimidate anzawo. Ndezionetsero zimenezi zichitika ndithu kuseri kwa mawa lino. Tikufuna tikambirane kuti kodi kuchita zionetsero ndi ufulu ndithu, koma kodi ndi solution pakuyenereka pachitike zotani? Nde tikhale tikuunikira ndithu nkhani imeneyo mu programu yathu ya lero ya kulinji. Monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha mpulogalamu iyi, ndili ndi nzanga apa Ndevu Zamwayi. Wanda Msisha, mwadzuka bwa? Dzuka, kainu mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Kodi mulibe lojera? Tupezereni. Mundipezere lojera? Ngaleya. Natika napi anachisale nutsoti ndali ndikadzina kena kake nthawi ina yake komano kamene woko ayi tisakabwerese kuno kanali ka born to shine ndamadziwa kena kake ka born to shine ndeno panopa kumatipeze dilina chabwino ndanazimbiri ndakulandira program yathu ya lero. Ndathokoza ndithu Leah. Nde tikuyembekezeka kukhala ndi Alfred Gangata mu program yathu iyi, komano zikuoneka kuti palaini pa mwina zikuvutavuta kuti tigwirane nawo, koma tiyesesa ndithu kuti tigwirane nawo. Komanso nduna yazofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu tikukhulupirira zokuti tigwirana nawonso mu program imeneyi kuti tikhale tikucheza nawo, komanso tipeze munthu wina wapakatikati olankhulapo pa nkhani za ndale kuti nawonso akhale akutambasula nkhani imeneyi. Osayiwala tola nkhani athu madera osiyanasiyana kumpoto, pakati, komanso kumwera, kuti Amalawi nawo akhalenso ndi liwu mu programu iyi. Titerotu tiyambe ndi nkhani ma demonstrations akuchitika kuseri kwa mawa. Izi zikuchitika patangothaso Sabata. Ena atachita ma demonstrations ndikukumana ndi anyamata azikwanje mu mzinda wa Lilongwe. Nkhani imeneyi kuiona bwanji Wanda? Nkhani imeneyi yakambidwa kwambiri, and I think alisamina kumakamba nkhani imeneyi akumakamba mosakondwera ndi mmene tikuchitira zinthu. Ndikukumbukira kuti nkhani inali program ya Lolemba munalinso ndi anduna muno. I think timakamba nkhani yomweyi kuti kodi za ma demonstrations tikuziyendesa bwanji, chifukwa chokuti aliyense akuvomereza kuti dziko lino lidapereka ufulu kwa anthu. Actually Amalawi anasankha kuti tufuna tizitha kumapanga zionesero tikakhala kuti sitikukhutitsidwa ndi china chilichonse chimene mwina chikuti sungupita umene kuja kumakaonererayi. Ali ndi ntchito ndikuyesa ngati mwina ziwiri ngati sali zitatu. Ntchito yoyamba ndionesesa kuti amene akupanga zionetsero aja akupanga zionetsero zija malingana ndi lamulo, sakukasokonezanso anthu ena amene za zionetsero sakupanga nawo. Kuteteza katundu, miyoyo ndi china chilichonse chofunika kutetezedwa.
number 1. Number 2, kusabwereso anthu ena ozachosera ufulu wawo anthu amene wawa kaya nyamula zikwanje kasana nyamule chikwanje koma ngati pakubwera gulu lina la anthu lofuna kuzasokoneza zimenezi akufuna kuphwanya malamulo ndi achitetezo amenaso agwire ntchito. So posachedwa patakati kuona ngati kuti zimenezi zikumavuta pakutha pa zonse pakumabwerano ma blame game yawo ndi awo. The issue is sindikufuna kuziwa kuti akupanga ndi ndani koma zimene zikupangidwazo ndi zolakwika gwirani onse. Even atakhala kuti akumenyana kaya ndi atu ambali imodzi agwireni azikanena okha omenyanawo kuti ife timamenyana koma ndife ambali imodzi tinasemphana zinthu koma izizi zomati anthu ena afe kumabwera mazayankhulira on behalf of zinthu zimene zikutivuta. So we are failing to manage my issues awawa bwinobwino chifukwa chokuti paumalowererano za ndale pakumazabwerano akandale kamene kamazakhala mademo ena opanga mademo amakadi ndithu alandira ndalama kwina kwake atakati kumva ndithu zinthu anthu akuyankhulana kumbaliku ndili tipita kumene kuti kapanga zakuti zolakwika zokhazo because then akuyuza maufulu aja kulowesa mundale ena otumiza nyamata okakhapa anzawo olakwaso okhaokhawo because akupangaso zifukwa za ndale kufuna kasokoneza zinthu. So tinene zoona timayenera kuti tizipereka ulemu kumalamulo akulu a dziko lino amene adapereka ufulu anthu ochita zonetsero. Wanda zikuoneka kuti timadikirira Alfred Gangata apapa zikuoneka ngati afikapo ndithu pa line pano Alfred Gangata ndingopempha zokuti anzathu a technical tithandizeni ndithu kuti Gangatawo abwere pa line posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi Alfred Gangata ndi in just a minute Alfred Gangata tiyembekezereni ndithu tikhale tikulankhulana nanu posachedwa pompa. Alright, nde palaini baso tili ndi Moses Kunkuyu mwina tiyambe bwaloli koma timafuna titayamba ndi Alfred Gangata sinangazionetsero akonza ndiwo ndi atifotokozere kuti kodi akuti zionetsero zimenezi cholinga chake ndi chani. Tatipase kasigi chonika kulinjikacha ndi nkoke ujeni nkosi ayike Gangata kuti ayambedi atiyambire atiuze kokuti tilowere. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauka kulilabe nanga solola ledesi ya odija zikuoneka kuti Wanda apa chilichonse chili mchimake chabwino. Mwadzuka bwanji Honorable Moses Kunkuyu? Hello. Mwadzuka bwanji Honorable Alfred Gangata? Sindudziwa ngati mukundimva Honorable Alfred Gangata komanso Honorable Moses Kunkuyu.
Mwadzuka bwanji Honorable Alfred Gangata? pakuoneka kuti pali anthu pa line ipo. Pakuoneka ndithu kuti anthu ndithu alipo pa line ipa komano Honorable Alfred Gangata, ngati mukundimva ndithu tilankhuleni. Mwadzuka bwanji leya? Ndadzuka bwino, kaino. Ndadzuka bwinonso. Takulandirani ku program yathu ya kulinji tsiku la lero. Ndathokoza kwambiri. Moti timadikira inu kuti mutimasule ndithu mpulogalamu iyi. Ndathokoza kwambiri. Tinaona mutalemba kalata ndithu ku konsolo ya mumzinda wa Lilongwe yowapanga notify kuwadziwitsa kuti muli ndi chikonzero chochita zionetsero lachisanu lino limene lili kuseri kwa mmawa, ndipo tinaonanso kalata kuti akuyitanani kuti mupite ndithu ku stakeholders meeting mukakambirani. Mwina tangoti fotokozerani kuti nkhani yokonza zionetseroyi ikuyenda motani ndipo pakadali pano ili pati. Ndathokoza kwambiri pondifunsa komanso pondiwatsa mwayi kuti mwina ndithoka napo program imeneyi. Zonse zimene choyamba leya ndimafanirongosole kunena kuti chifukwa chani ndaganiza maganizo amenewa. Maganizo amenewa anabwera ndicholinga chonena kuti mawe muno anthu ambiri akhala kufuna makadzionetsero koma mawe Congress Party ndi zigawenga zawo akhala amaletsa anthu ola makadzionetsero. Ndimene motere chiyambire nicho kuti boma la Congress Party liwe mboma amakhana amapita pansewu including the president weniyo ndidola Malamu Chilima, anthu onse tiwana muno ausanya chimwendo alina nkaka even mention mone onse amene ali mbomamo amakhana pita mademo ndi gulu la anthu kukaphwanya kukaenda pansewu ndipo amathokanso pansewu ponso opanda even zionetsero opanda even chilolezo. Kunena pano ali mboma akulamulira toipatsa chisoni anthu onse amene anaphwanyidwa katundu wawo chani mpaka pano palibe chimene analandira ochipepeso. Toipatsa chisoni kwambiri nchonena kuti alipo polisi mmodzi nthawi zonse zija anaduluza moyo wake timati ayimedi kwansungi kuja koma mpaka pano ochipepeso olokhazitsa tsiku mawe muno kuti adzikubula munthu ameneyo mzimake usimumtendere. Ndende kumaona kuti akatapa tinthu ichi anthu kuamenya pambowe adatemedwa angafuna ngopanga peaceful parade osose zionetsero yayo pombaite chabe adatemedwa aphwanyidwa magalimoto kugwera pongwe anthu adapanga identify anadziwika anthu momwe kwaona osamangidwa mpaka lero. Ndipo ankafuna makasoma demo kachikena pa community anthu anakatemedwanso zakhazulika zinthu zambiri muno Malawi. Wina pa David Tem adapita pa community kumene kamba demo adatemedwa panopa tikamba pano anayikidwa m'manda adamwaliranso ameneyo ndi Samora DPP. Kuona masitali yonsewa amene achitikiramo kukhala pansi nkuona kuti masiku onse amene amachokanso nawonso kutaka machi anatemedwanso chapa 18 paja ndizati zimene zichike mu Malawi. Ena zipaniza ndikukhala pansi ngati Malawi okhudzidwa munthu wokuti khala mtano momwe muno munthu wokuti ndakulira mawe momwe muno ndikuona kuti izi azilekelera tizi mawe munomo muthombika nkhondo poona kwambiri kuti atifitikira kumasankho anthu ali mpano ipa yolakwika yofuna kuti Amalawi asadzakavote Amalawi adzitemedwa kuyika mantha mwa Amalawi kuti Amalawi akhale ndi mantha adziwa anthu akatimenya tikatuluka anthu asayankhule mwachitsa munda wa party system moyo wankhanza. Ndiye ine ngati nzika ya Malawi komanso ngati munthu mmodzi opanga business kuno Malawi ndinaona kuti ndichanzeru kuti tipange anti-virus holy demonstrations further bwerani ndicholinga chonena kuti tipemphe kwa MCP komanso kuboma ilili kunena kuti sisoyenera kuti munthu afuna kupanga mademo amtendere adziwa mutema
tikhazikitse bata Malawi munomu tikayendera Malawi mwamtendere kuonesa zionetsero kuno kuti Malawi ndi mmodzi Malawi mwamtendere zotemati Malawi zithe ndi cholinga cha madema amene wawa poona kuti Malawi akungomukira menyedwa mwina amachidule ndi lokosomotere moleya. Chabwino zamveka ndithu komano tisana lowe mwakuya pa kalata yanu imene mwalemba kuwapanga notify a DC a consolo ya Lilongwe. Mwayikapo ndithu mataito awiri, Concerned Citizen, Vice President Central Region DPP. Koma mwati mukupita kunsewu ngati Malawi okhuzika mukuzisiyanitsa bwanji ziwirizi ino ngati wa DPP komanso ngati Concerned Citizen. Ndinadzipanga introduce mukadamu ndithu kunena kuti choyambirira na longosowa chimene munthu ndili kuti munthu ndipoyamba atu ndisanakhale wandale ndipapanga business ndipo ndi munthu wa business anthu amatidziwa kuti ngati munthu wa business wamkulu muno Malawi osati wa business wakambayayi koma wamkulu wa business Malawi munomo wokuti ndimadziwa business kwambiri komanso ndima business anga akulu muno Malawi chinamba ndi chimenecho. Chanamba 2 munthu ndine Malawi amene amabwera kudedza amene abwera Malawi munomo. Chanamba 3 munthu ndinenso Vice President wa chipani DPP. Zinthu zimene zinazilongosonjo ngati amvetsetse kuti munthu achipanga madenemone ndikupita kumsewu choyambirira kuti ndine munthu wa business. Number 2 ndinenso wa chipani DPP. Koma zonsezi angakhazitengere kuti ndine wa business komanso kuliso ndinenso wa chipani DPP ngati Vice President. Koma ndikupita kumsewu kayenda ngati nzika ya Malawi yokhudzidwa imene ndikuona kuti mpola kwake kwambiri ngati siziro munthu wina wodzuka kuti chilo pene ndiuthe ndiye nadzilongoswa ndithu ndekha pambali kuti iyayi munthu ndikusiyanitsa kwambiri anthu asatengereza ndale anthu asatengeresa business yanga koma ndinengati Malawi naliyese ngati pene mulino naleya anthu asatengere kuti mmagwireso times koma kutengera kuti ndileya malikano Malawi. Moti muti masule kuti mukupita kunsewu mutavala zipewa zonsezi zitatu kapena mukupita kunsewu kukatsogolera mademo ngati ndani? Ndipita kunsewu kukatsogolera mademo ngati gangata osati ngati wachipani kapena osati songo mfa business yayi koma ndikupita ngati nzika imene anamiwa aja anatemedwanso. Okay, ndipita kutsoma mademo ngati amayi onse andakhala amasiku onse matsaja anatemedwa aja anthu okhudzika ndithu kundifa Malawi. Ine ndikuyimira anthu amenewo onse amene afuna achita muno Malawi mu dzina lokapanga mademo kamene akumenyera ufumu muno Malawi anthu amene akuvutika ndiye ndava ngati Malawi ndikupita pamene ngati nziyo okhudzidwa u DPP ausiyapo business wanga ausiyapo koma ndikupita pamene koko kuti bweretse bata muno Malawi. Cholinga changa ndi chimodzi tibweretse bata muno Malawi izizi zisiye chifukwa ndikuzileya ngati sisamala Malawi munomo mukhala nkhondo opsa masaka bweramo chifukwa anthu akuzika zoyipa sangamateme anthu amene pompo sangamateme anthu polisi ili pompo ndipo polisi ile uzoonetsera mayala anthu kunzira polisi mwamenye nawo anthu mukunduza ndi masankho abweramo Malawi muno mukhala mtendere. Funso langa lomaliza wandapa nayenso asana ponye funso lake kuti timvenso kuchokera kwa Moses Kunkuyu ndilo kuti ma demonstrations amene anachitika sabata yatha anthu ena amati anthu amene akupita kunsewu atumidwa ndi chipani cha DPP. Inu mwatulutsa kalata ena akuganiza ngati kuti DPP yakwiya kuti anthu ake ena akhapidwa ndenayonso yachosa chigoba ikutuluka kuti ikapange ma demonstrations. Inu mukhoza kulankhulapo zotani pa nkhanizi? Choyamba ineyo sindinapanga kuona za mademozo ndimango yang'ana akamapanga mademo ndipo masiku ano kuli AI layer ndi application imene amatatu muyamfula kupanga conversation ngati kuti mwapanga ndewa chimachona maina za kuti ku DPP amapanga mapulani okuti atunanamiwa lona ngati mbodza zedi kodi tine kuti zimene mkapanga achakwera two zinalipo ma conversation na mtambo achina trapensi kumati akapanga mademo kumachita kwaona kuti awende limodzi yawo iwa acho ndamene ankamanga zimenezo zimene ankamanga iwa achapadzana
akuona ngati kuti ife sitipiti paka zimenezo koma nzosiyana nato anamiwa anapita manse ukapanga zawo ngati consider citizens asaphatire DPP ndi mavuto amene maja apanga ndetu nkulakwitsa kodi amene atumayo ndi ndani ndikumasangula DPP anatuma anthu amene atumawo sakuwatchula ndi ndani anatumawo mpamene padzana paja timatha kuona tuzithuzi zachakwera antambo akuyankhulana akambirana mademo ali mawo timatha kuona kuti achakwera ndi timu yonse kuthana kupita mademo anachinda ankapanga mademo kunsewu MCP for the DPP koma ine apa ndikupita ngati Malawi tonde asaphatikizepo yayi chabwino asaphatikize zimenezi agangata wanda hiye nkhani imeneyi timangokokerana chifukwa chokuti kumakhala ndi element ya ndale mkati mwache ndiye samutha kundivomereza kuti even inuyo mmene mayankhula papa mwayesesa kuti zitsanzo zimene mugwiritse ntchito zooneke kuti mwina ndi za ku Central Region takhalapo ndithu ndi mbuyomo even anthu akugendedwa ukutcholo uku kumulanje kuswedwa simunaperekepo mwina zitsanzo zimene zizi chifukwa mwina muziwa kuti mbali imeneyoyo anthu akhoza kuyipanga associate ndi ku DPP nde inu andale amene mukuonesa kuti ndi amene mukuwapangisa Malawi kuti azikukana mapanga mukhozanso kubwera panopa nkwalumikizisa Malawi kapena mungofunabe kukulezera moto fa pali nkhani zambiri zimeneso even amene akumayankha mafunso amanena kuti kodi mesa DPP so mapanga mumablemana andalenu inu pano mwangonenapo za MCP zokha sindikuziwa ngati mungabwere pa wireless pano nkuvomereza kuti inunso ngati DPP zilipo nkhanza zina zikwanje zina zimene zidatuluka ndi inunso a DPP kukhapa anthu kugenda anthu mungavomere pano imene wanda ine nkulisana mbendale ndipo ndikuyiwala niliti chifukwa ine mono nsetsa ndale zanga ndangoyamba ndapita convention chakayathaji kumene kana mpano vice president munthu mwanga wonse ndinaye ndikupanga business ndangobwera kundale kupompano ndezimene sinaziona yayi mwina mwina ndikumbutsa kapeza zithuzi ntaona kuti zinaza DPP zepenayi musana masuku ano makhaso ma photoshop amene anthu amatha kupanga chithuzi kuora ndanga wanda kuikapo mkumuru waleya anthu kumalo kuti limesa wanda ngamuna nanga khabaji mabere zimene zilipo padziko pano ndezithuzi zimene sinazione komanso nkhazi zimene sinazione koma rine mademo pangapo mtsetse ndipo mulungu wanga ndi mmodzi ndanena kuti mademo awa ndi antivirus whole demonstrations ukhali sabata kubweretsa Malawi kwakhale mapemphero ndi umodzi ndipo nenenso kuti amene angabwera umene koko aliyense muzikachitanso mapemphero mukuyenda choncho waislamu kaya khristu bobwera mademoko abwetse baibulo tikuyimba nyimbo za uzimu kuchopa community paja mpaka fika kwa DC mapemphero antendere ma demonstrations antendere opemphera oyera zimu oyera kuti choipachi chimabwera pachi pakati pathuchi chichoke chifano nena kuti mulungu wina atori munthu awine masankho amene akubwera mulungu akudziwa kalekha kutoko ine ndi anthu enawa tisavutike iyayi ndi anthu asavutike chabwino agangata takumvani tili ndi Minister of Information nduna yona zofalitsa nkhani ya Moses Kunkuyu tili nawo pompano takulandirani olemekezeka mwatsatira bwinobwino ndithu zimene afotokoza agangata kuti akupita kunsewu posakondwa ndi zimene zikuchitika pano muboma ili titero sinanga zikuchitika ndithu nthawi yokuti muli pa chiwongolero inu mukhoza kulankhulapo zotani choyamba ndikupatseni moni inuyo aleya malekano bwana Msisa komanso bwana Gangata mwazukuba moni upatsa ine pena aleya pena ndana kunkulu nosenu that's bwino ina minister tadzuka bwino kaino tazuka yedu nangamoni ni mafuna munkane moni ngwatose pale wanga peba ndamvetsera nawo nkhani yose imene afotokozera abwana Gangata awa nde anenapo kuyankhula kwawo kuti iwo akupita kuma demonstrations ngati zika ngati wa business komanso ngati wandale chifukwa chokhumudwa
kuti ndi michitidwe yachipolowe imene ikumachitika mdziko muno ndi ayambirira sentence yoyamba in the very first seconds atchula kuti zimene zikuchitika ndi Malawi Congress Party. Atchulamonso atsogoleri Malawi Congress Party mwe amene akuti kuchita zimenezi. Ndimafuna choyambirira ndiwayamikire iwowa chifukwa chokuti as a young man amene ali akhoza kukhala nkutekera kuganiza in a crafty way, umakhala ndi kachitidwe kako ka political posturing kuti relevance idzikhalapo, ndipo ndiwayamikire kuti in the ranks and fold of DPP, for one to rise to a position of prominence, kachitidwe akaka in the thinking of DPP akhonza kuwalozadi kuti nyamata organiza bwino. So what is happening is actually an act of political posturing kuti munthu aoneke kuti uyu alapoyo amatiyimirira. Pachiwiri ndimafuna titakhala ndi mafunso amene Amalawi tiwathandize kuyankhanso to the questions that they may have. Ma demonstration kapena ma protest imakhala njira imene mukufuna mukaperekere uthenga ndicho linga chakuti mwina kachitidwe ka zinthu zina kasinthidwe ndi amene ali ndi kuthekera kapena udindo osintha zinthu zimenezozo. Mwina chomalizire end game chimene amafuna kuti tikamalizire kuti demonstrators aja amaliza akuti akafika kwa DC, kodi akukampempha ndani kuti aleke mchitidwe kapena aletse mchitidwe wa zipolowe. Chifukwa kuti ngakhale mkufotokoza kwawo anenaza kuti iwo ayamba ndale kumene anapita ku convention kumene, koma atayamba ndale akuyiwala kapena sakutha kukumbukira kuti iwo ali pa msonkhano anyamatawo ayankhulapo zokathana ndi MCP. Anyamatawo ma regional governors ayankhulapo amene angavale cha MCP ameneyo tenthani iphani. Anyamatawo apitapo kunsewu ndikukagenda wanthu ndikukatembenuza magalimoto opangidwa brand MCP. Iwowa koma mukakumbukiridwe kawo akuti sangakumbukire zimenezozo chifukwa chakuti ndale iwowa ayamba kumene. Choyambirira ngati tikukanika kukhala honest, zonse zimene tunena apa ayi munyamule mabaibulo ayi munyamule majani, Amalawi akhoza kusazitenga seriously. Tayamba ndikubwera ndikuvomereza mizimu yoyera imene tikuyitchulayo itikankhe kuti iwe Alfred Kangata vomera kuti inuyo ndi inunso dzifwamba, ndipo mukupita kuti mukalape kuti tasiya mchitidwe wawo chifwamba, osakhala kukanena kuti sitimakonda mchitidwe wawo chifwamba ayi, koma kuti tasiya chifukwa kuganiza zosiya mchitidwe wawo chifwamba ndi ufulu umene Alfred Kangata lero akhoza kuganiza kuti ayi enough ndasiya. DPP akhoza kuganiza lero kuti enough ndasiya. Onabo mwina musana pitirire kwambiri mukufotokoza kwanu. Sinanga tufuna timange Malawi. So kuti tikufuna titero. Ne mwati choyambirira ndikuvomereza. Onabo mwati choyambirira ndikuvomereza. Tibwererenso kwa Alfred Kangata. Sono mubwerere ndisana. Onabo mwalekeza pakuvomereza ndikupasani mpata mupitirize. Akunkuya apa kunena kuti choyambirira akuti ndikuvomereza kuti ife timachita zakuti koma tasiya, kapena muli ndicho kuti muvomereze tisanapite kutsogolo. Osati timachita zakuti komano akunena kuti kuvomereza kuti ife tidali zifwamba nafeso pano patalapa taona kuti mkhalidwe wa chifwamba si wabwino, mukukapangaso mukalapaso kuti nanunso ukhalidwe wa chifwamba si wabwino umene mwakhala muchita mbuyo ngakhale inu musanalowe ndale. Ineyo ndine motere ndathokoza kumkulu kunena kuti mchitidwe wawo bodza siye chifukwa ndi Malawi sadzamangika chifukwa akuona chiono lione ndichi mpaka pansi afuna kuvomereza. Ndipereke example ikulu kwambiri.
anena makuti ndege ikuyenda kuchikwanga tikhale pa demonstrations nkhani ya ndege so inu mwakana chidule tinene kuti inu mwakana izi zimene akukuyanena zimene akukambaza kuti ndi mtsogoleri wa chipani ine ndino vice president of Central Region zimene akunenazo kuti anthu anenera kuti mukapeza munthu tenthani nanga regional governor anganenkha zimene akambala sanankha zimenezo nanga funso ndilo kuti mukukana kuti inuyo simukulapa yes or no mukati ayi ndiye kuti tibwerereso kwa mkuyu kuti anene kuti ayi ndikukana chabwino apachani ngenala kutsabwino so tibwere kwa inu onabo kumkuyu sinangati tipite limodzi pa nkhaniyi agangata kuti IMCP ndi amene ndithu akutuma anthu kumapita kumakakhapa anthu ndi zikwanje inunso pamene papa potengera mawu anu kuti chofunika ndi chilungamo kunena chilungamo kuti mzimu woyera tikutchula pawo utithandize inu olemekezeka mukukana kapena mukuvomera leya mbona ndidula ndikupereka ma opening remarks andi pamene timafuna kuti apapa musanapitirire tikhale limodzi mukupitiriza ma remarks anu sinanga mwatitengera apa tilipa ndinu kuti chofunika ndikuvomereza nde timafuna kaye avomereza Gangata nanunso mbali yanu muyankhule kenako tipite chitsogolo kuti mzimu woyera akutchulidwa apa Gangata mapemphero akachitikewa zitithandizenso nde timafuna inu muvomere kapena mukane kuti Gangata ananena mu ma remarks awo kuti anthu awazi kwa njewa akutumidwa ndi IMCP inu mukana muvomera ine ndimafuna kuti mundilole ndifotokoze zimene ndithere nazo kumayankho amenewo inu tonabo mufotokoza ndipo nthawi itakubweretsani pano kuti mufotokoze koma Gangata akana timafuna nanunso mukane kapena muvomereze yes or no honorable no listen inuyo musandipatse funso limene ineyo ndinapereka ine ndimayankhula kufotokozera kumene kuti munakangoti just an extra minute mwina simunakandifunsa funso limenelo so ndikupempheni funso lomwe ndifunsa koma allow me ndingopitiriza ndi 1 minute where I believe kuti okay that's fair have a 1 minute we'll come back kuti because tikwena tilape tonse pa yes you have a minute honorable choyambirira ndi admission yakulakwa admission imeneyo ichokere mbali zonse chifukwa chakuti simupeza mchitidwe wa ndale umene ukuchitika wachipolowe umene kulibe dzanja la ndale kuseri anayankhulapo a Richard Chimwendo in parliament secretary general of Congress party kuti zimene zikuchitika zitu ma major political players zikomo DPP and MCP akhozopezeka at 40 ndiye wina ngakhala atadisalira nkusavala makaka koma pamene mapeza kuti wina wamenyedwa winayo ambu yake kudzuka nkumadandaula zimaonetsa kuti amenya nawa ndi awa anayankhula amatongadzana kunena kuti the two warring functions are clear in this case pakuti mukaona zipolowe zikuchitika padakali pano musadabwe kuti wina amene ali mbali ina wina mbali ina sikulephera kupezeka MCP ndi DPP so the two must first come to admit kuti nkuteka kuti tapanda kuatuma koma ana athu akhuzopeza kupanga chipolowe ndikuvomereni motere kunena kuti zikhoza kuteka kuti anthu amene ali sympathetic to Malawi Congress Party akhoza kupezeka kuti pena pake akhudzika ndi chipolowe the same can apply to DPP koma kutuma kwa anthu amene wakapena kubwera kwathu poyera as leaders kusakhale kopita mene angachitire kholo kupita ku skulu nkukauza ahedi kuti mwana wanga akumachita ndewu ndiye ndikupempheni kuti mudzileretsa koma kholo ku nyumba liretsa anawo anayi musakachite ndewu ku skulu so what my brother Alfred is doing is to go to school kukauza ahedi kuti mwana wanga ana athu akumachita ndewu mudziwaliretsa koma akhale ndi ana awo ku nyumba he's saying kuti a regional governor outside and Chipongwe. You are a deputy president for the party which is a national party. So not ugamba as a politician. See no politician akuchigawo chimodzi. Then a politician achipani, it's a national party where violence is propagated in the eastern region by a regional governor. Inunso ndi janunso. That's what I was saying. So kunena zona za inkwaudi anthandale they fuel these acts of violence. Tikapanda kuvomereza chimene chichi tisingobweretsani no auje na newspaper
kumango yangu anthu andale amene takubweretsani pano, so sitikufuna kuti olemekezeka tizungulire tikufuna nkhani mukumbukira bwino lino munabweranso pano kuti nkhani tingoyipanga deal mmene ilili osazungulira. So I wanted you, I know you have systematically mwina mwayankha motero momwe ndale, but I wanted you to come out clearly kuti are you admitting kuti anyamata azikwanje aja ndi anyamata a MCP as Honorable Alfred Gangata akuyankhulira? No, ine setup imene kulizwana zambiri tingayankhule conclusively kuti anyamata aja na MCP. So admission iyi imene mukuine nayi kuti pofunika poyambirira kupanga admit as Malawi Congress, but ndinu nduna yazofalitsa nkhani komanso ndinu wachipani cha Malawi Congress, muliso ndudi ndo ku Malawi Congress Party. What are you going to admit in this conversation that we are having? The admission that I am making as government spokesperson is that always zonse my regions osiyana mukampeza wa DPP akozokhala involved, wa MCP akozokhala involved, wa UDF akozokhala involved, depending on where zigolo zikuchitika. Anthu andale himself akozokhala involved. So where mwaona kuti itirekezo mizinaitike ama demonstration awawa ublanta peaceful ulilongwe violence kumangoji ama demonstrations iwe akapanga ataki maloena kumene mulime the stronghold yachipani chinaso. But who would you say was responsible in Mangoji for the fracas? That's why I think zirengera zikuchitika kuti koma konseko mumpeza wachipani china chake mmene tinali kusanama anthu amachula chipani china mbali ina amachula chipani china chimene mwina CDPP. So konseko mupeza kuti depending on who believes kuti imene ndi territory yake akhozoponya mwawo. Ku Central Region Honorable Konkuyu, we should take this conversation forward. Ku Central Region zimene zinachitika zachizikwanje. Later, when we start limiting these discussions to a particular region, Wanda, if we narrow it to a region, then let's condemn it in its totality. Because chimene chikuvuta papa Honorable Minister ndiyo kuti zikuoneka kuti mbali palibe amene akufuna kugonjera nzake. Mwachitsanzo chimene tinapereka pano kunena kuti Honorable Richard Chimwendo inuyo ndiyo amene muli kuboma mukulamula padakali pano adalankhula kuti zinazi kuti zitempo ngofunika kuti iwowo ndi Secretary General anzawo wa chipani cha DPP ujene apita mukito angokumana akambirane. Kodi who must initiate that? Because pamene tafika apa sizinafike pokuti anthu muyankhulisane pa nthawi imene pakufuna kukhazikisidwa bata kuti anthu tiyeni tisiye zimene zikuchitikazi amayina kuti ayambise ndi ndani. Ifazi kuoneka ngati alisa kudikira nzache kuti apange, and no one is accepting kuti they are at fault. They are always pointing a finger at the other part. So zikuoneka kuti iyi Honorable ikuvuta. Is it not maybe government that has got a convening power kuita anano kuti tabwerani tikambirane izizi zithe apa mene tikunene pano pali yesa atengepo responsibility of what they have done, also inunso mutenge responsibility of your part, and then agree on the way forward. Who must initiate that? Bwana Honorable Minister. Akuoneka kuti akunkuyu network line yawo inapanga komano shortly ndiye kuti akhala ndithu ali pa line pa koma Honorable Gangata mutimva? I think Honorable Gangata ndithu ali pamenipa. Mwamva zimene ayankha akunkuyu mukupita kunsewu ndi inu politically titakuona zokuti Wanda kuti environment is politically charged. Yes, komanso funso lomwe mafusa kunkuyu kodi ngati tikufuna kuti tilolerane akuyenera kuti ayambe ndi ndani, because zikuoneka kuti inuyo ngati ya DPP mwina mungoloza chala ku MCP without in also accepting zina mwina zimene zikuchitika zosakhala bwino kuphatikizapo zo genda nazi zotani nde mwina tikanayamba amene popo ndikuona kuti a technician athu akuthamanga koma mmodzi wanenapo apa watumiza message yake akuti kodi sizingatheke kuti ayimiseka mademo kuti ana afumfolo akulemba mayeso ndi mademo ngosa panganika akuzokapezeka kuti kumene kuja alowera kumwera
they've gone south kena akasokoneza zimezizi sikuti asapange koma can they try to consider that ndemwina akabwerera palaini kwa Gangata ndi anzawo tikhati kuyankhulisa. But if you ask me, layers we are asking anzathu kutabwere chinkulirano cha mbuzi Alfred Gangata alipo. So alipo ndimaona kulankhulana nawo alipo ndithu apa palaini. Okay, mukuniva Gangata chifanda wa technical kuja aku ona ngati chinkulirano cha ndevu cha mbuzi komano ndi mmene akulankhulira anthuwa Wanda sendodzwa kuti ndikulakwika kupanga conclude kuti awa amene apita kukachita mademo mbali inayi akuganiza kuti ndi a DPP. Yes. Awa amene apita kukapanga attack anthu enawa akunena kuti awawa awazi kwa njiwa amene watumidwa ndi chipani cha MCP. Yes. Chifukwa sizingatheke apolisi nkumango yang'anira anthu azikwanja amene ali chipani cha opposition. Yes. Amene kaagwire ndithu kuti achitise manyazi kuti mwaona awa nda chipani chakuti koma ngati apolisi akungoyang'anira kuzisiya zinthu chonchi ndiye kuti awa nda MCP. So admission amanena akunkuyu ija kuti mbali zonsezi zimayenera kuti zivomereze kuti ife ndi awa koma zikuoneka ngati kuvomereza kwake of course tikhoza kunena kuti mwina in other way mwina kuvomerako mwina kwachitika I don't know ukuiona bwanji chimene chikumachitika apa aliyesa kuona ngati kuti akavomera chipa anthu amona ngati ndiye wachifambayo chani so kukhala chinkulirano mmene manena muja mzambuzi yayikazi ndevu yayimuna ndevu kuti kusiyanisa kuti apa pasukhala bwanji number 1. Number 2, apa pali nkhani ya ndale. As long as aliyesa kulowisapo ndale muona kuti nkhani ikhala yovuta chifukwa timayenera ati mwina tichose ndaleze nkuyang'anisana ngati fa Malawi amene timaziwika kuti ndi fa Malawi ukonda bata pakutha pa zonse teni tichosepo izi zauchifambazi andi kuti zimene zizithe aliyesa akwena avomere chifukwa zikamakanidwa izizi wina savomera chifukwa choti safuna kuchipa kwanzake safuna kuguna kwanzake that's why ndimafusa kuti akuyenera kuyamba ndi ndani. So it's a question of kuti wankulu akuyenera mwina sometimes kunena kuti inomphanga izi sizitithandiza sometimes mwana ujaso amazapanga follow suit. But here is an issue tili nthawi yokuti tili kupita kuchisankho anthu are very sensitive to so many things so the environment is politically charged. Yes, so decision ina yake utakhala kuti suna ipange bwino ikhoza kukupwetekesa anzako satha kuukira iweyo ndamene unakapanga zakuti look at what the cost of what you did there. So I think that's where the problem is. Wanda abwera Alfred Gangata komanso Moses Kunkuyu utha kulankhulana nawo zicha umafuna kulankhulana nazo ose ndithu alipo apa. Honorable ndinimafunsa ineyo kuti mene zokhalira papamo kuti tikukokerana kodi amene akuyenera kuti amfikire nzake ndi ndani mapereka chitsanzo cha zimene munanena adalankhula achimwendo mnyumba ya malamulo kuti I think iwowo ndanzawo amokito atakumana zikhoza kukhala bwino kodi mkumano umenewu akuwena kuchita initiate ndi ndani? No, ndi nkhani yabwino kuti tikuyang'ana mwantu kumenewo kuti ndicho linga choyira kalakadi in its genuinity. Nkhani imene ikhoza kuyambira kuna kuli konse kumene yankulira Secretary General Malawi Congress Party. That was the statement ya statesmanship kuti uyu ndi Secretary General wa chipani cholamula ndiye akudziwika nawo kwenezo kuti zinthu izi tikhuzopezeka tusefe tili involved kuti ali kuyankhula maona mtima kumene kuchani. That was an initiation and I can tell you kuti iwo aja Secretary General anzawo amukito ayankhulana ndipo amayankhulana kwambiri. So what they discuss kuti zipitilire chipani ndi chinthu chachikulu ndikofunika kuti pena paliponse pamene pali utsogoleri mu chipanipo padzitenga zimene akuluakulu aja kukambira naso kuntundako. In this case I do not know in the hierarchy of DPP kuti kodi the vice president mene aliliye achimwenewa ndi Secretary General mene ali wamkulu kwa kusindi kudziwa ndi ndani chifukwa chakuti atakhala kuti zimene akachitazi anayankhulana kusiriku ndi amukito a Secretary General na awafunsa kuti kodi eti mukuyankhulana zofuna kuthetsa chipolowe ku Malawi kuzandali awauza kuti tikuyankhulana koma ndiye kuti ngati kwawo hierarchy yawo imanena zokuti ayi vice president ukhozipita ukapanga zina natukambirana zina ndiye kuti vuto likhoza kukhala kumeneko. Koma mukabwera ku Malawi Congress Party muona kuti zimene anayankhula a Secretary General ndi zimenenso chikuchita chipani pofuna kupanga advance
mtendere umenewo zikukhala zinthu zofanana. Panopo kumanyamuka nkunena zokuti tikupita kumsewu kumene titakayende tokha ngati ineyo mtsogoleri wa chipani sikuyesatu kudziretsa kwako pa mchitidwe wa chipolowe. Agangata akapita kumsewu kuti chimene chitakaonetsa kuti adziretsa kuchita chipolowe ndi chani, chifukwa mankhwala nkhali katemera mumamuyesa ati pobweretsa matenda awo mthupimo. Kuti iwo akadziyesa in the face of what? Pamene mutapita nonse kumsewu nkuona zoti ife tagwirizana tinayankhulana masekretary general kuseriko ndipo ma vice president athu ndi awo, ma president athu ndi awo mudadayankhuliraso ajakwera kumchinji osama muyimba pita akuluakulu athu avomereza ndipo tabwera pano kudzanena zokuti tonse tili limodzi tikudana ndi mchitidwe wa chipolowe. Pa 5 a black missionary a one love one Malawi akukhala mdipiti wawo. Tinapanga ku Blantyre tinali limodzi, Anomani Chisale anali pamenepo ndife tinali limodzi. Nkuona zokuti ifeyo mchitidwe wa chipolowe ayi. Onabo kunkuyu mutilole ndiupatseniso mpata posachedwa apa zikuoneka ngati Malawi ena akhala pa line pano nthawi yayitali ku Lilongwe. Tingomva kuti akuti bwanji kumeneko. Jime Chazama wadzuka bwanji? Jime Chazama wadzuka bwanji? Your call has been put on hold. Banjire. Ndadzuka. Mwina mwamsanga atangocheza ndi Amalawi awiri wokha pamene ulipo? Amalawi ndili pano ndi pachigwirizano musika mzinda wa Lilongwe. Ndili ndi amzika zina za mdziko muno zikufuna ziperekepo mlomo wawo pa nkhani imene tili nayo lero. Mwina choyambirira tidziwe dzina lanu bambo. Ndine Frank uno chigwirizano. Nkhani yathu mwaimva mwina malingaliro anu ndotani potengera kuti zionetsera zimene zimachitikazi kodi boma limathandizapo motani? Ine maganizo anga ndiona kuti palibe zimene zimathandiza zonse kuboma, chifukwa mademo ena osamela machitikamo nkhala mkwiyo ndeno anthu ambiri amangofuna kuti zawo ziwakachita muchazikatheka basi iwo ajazikatani azikadya zinthu zawo. Ndife ma demonstration sitimaona phindu lake chifukwa ngati apapa patikuona tikuvila times iyi tikuona panthu awiri andalewo akungokangana unasa kukumpana palibe unasa mana bwera ndi fundo zonoza za sinthe dziko koma umangokangana basi zawo zikatheka basi azidya akhale mbomamo ndikuti akamaliza mucha ndikuti satikumbukira asefe zamatemu jaso amayiwala yoti ma demonstration amakhala opanda phindu kwa ifa Malawi. Mademo eneni okuti azisintha zinthu sitinaonepo ndiye mademo saphindu kwa ife nzika zo amene timakhatugwira ntchito kunjawo. Tikuona kuti Friday limene likubwera ali mmodzi wakuluakulu a DPP akonza mademo amene akuatcha kuti ndi olimbikitsa mtendere mdziko muno. Mwina inu mukuonapo bwanji pa nkhani imeneyi? Ndi zinthu zake zokhazokhala kuti podi amene akupanga mademo ndi munthu wandale. Tiziona kuti fanira kuti akupanga munthu wandale ife tiziona kuti zinthu zosathandiza koma nakha kuti muna akupanga ndi anthu ena ake kuti akapangisa za mtendere zimene tiona mune mwake anthu adakanena kuti atipita koma ndi munthu wandale tikuona ngati zosathandiza ndipanda phindu zokhazokha zimene tikuziona palibe zokuti za mtendere ndi anthu ona kuti angofuna kuti zinthu zawo zitheke. Amenewo ndi maganizo amodzi amene ndili nawo kuno. Mwina tidikireso ena amene amati ayikireponso mlomo. Chabwino ndikukhulupirira zokuti ndi nthawi Jime amene wa mwina akhoza kukhala kuti akwana kwa pano. Zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Pala achayimatu apa alowapo pa line achayima mukutimva muli pa line ipa? Ndimaona kuti line yawo ndithu imavutavuta kuti ati join apa de. Komano tibwere kwa Gangata. Mwamva ndithu zimene alankhula akunkuyu amenenso ali akuchokera ku chipani china chimene inu mwina mumayikapo mlomo kuti kutheka kuti izi zochokera uko koma mwamva ndithu mmene alankhulira mukhoza kuyankhulapo zoti chani? Ndiyankha mwa simple kuti ngati chigawenga kuti zinoda kwa DPP osazimanga bwanji zigawenga za DPP izo zimene anthuzo osazimanga bwanji zipite ku ndende ngati zigawenga za DPP. 2 ife tikula MCP tikwadziwa anyamata ndi MCP ndipo apa Antony Mumuno
singathe maina pano from radio koma akudziwika kwa madunia tichuzi atu explain osamanga bwanji mpaka bana thameni akwamanga polisi ajani indalala this most mina number 4 ziwe zikuchitika ndiye ife tukunena kuti DPP yo zazikuyengazo hayi zikhala MCP zimakwepho zimanga mpaka pakali pano na miwa manyidwa almost week koma kulephera kwamanga akunkuzwa pa anthu akulephera kwamanga ndijani bwanja polisi anthu amamenyidwa polisi ali pomwepo akasiko yamba anthu amenyidwa polisi pomwepo ndipo anthu adamangidwa kena atangowatenga upita polisi ukapasa mabiro pomwepo munthu wala kuitsa matero ndeti fanena kuti ayi tivomereze titani kulakwa mwamba kuli mulungu izi ni nale zimapita zimabwera koma tidzione kuti mwamba kuli mulungu ikamana mkhozi mpha choonadi kuti tsiku linake mulungu adzatijaja chifukwa timapanga zinthu moonena kuti anthu atitame mayankhulidwe choonadi chichoke kwa iwowo ngati achimwenanga kunkuyu akhamundale nthawi itayo posa ineyo nde mpovuta mayankhulidwe ngasena paito yankhula ine ndinena kuti zosema cha mulungu kuti ngati ukapanga mademo mpolani amwina anathandize koma ineyo ndinene kuti mademo andikapanga ife ndilokhaokha amapemphero ndipo achilungamo akunkuyu mwina timalize motere wanda anafunsa kumayambiriro kuti apa mwina andale tikulankhuleni kuti zonsezi mukubweretsa ndinu andale chifukwa apa tisanene mopyatira wanda ndi anthu andalewa zikwanje zonsezi zimene tikuzionazi ndi anthu andalewa nde akunkuyu munalankhula kuti tingochita mwachindunji nkhaniyi akuti ndi chifukwa chani aboma mukanika mpaka na lero kungomanga anthuwa zithuzi zilipo tiaone kuti kodi anthuwa ndi a DPP kapena ndi MCP chikufuna nchani kuti mpaka lero masiku 7 apita koma anthu asanamangidwe tiaone kuti kodi wa UDF nduti wa DPP nduti wa MCP nduti kaya ukhapa na ukha the fact kuti ukhapana amangeni tiadziwe kaya ndi wa UTM kaya ndi wa MCP kaya ndi wa DPP kaya ndi wa chipani chanje as long as a police ali pompo and anthu achita za chipolo we a police agwire kenaka anthu azikaululana okha ife we just don't unless akunkuya atuuze kuti a police atu they are not capable kuti kagulu ta zikwanje zikwapo anthu 20 mpaka na police MDF yonse kukanika kuagwira tiyankhuleni akunkuyu nthawi yatha leya mwaku ino mayankhulapo ndi wamkulu wa polisi mayankhulapo ndi mneneri wa polisi pa nkhani zimenezi kuboma sitimauza polisi zochita mwakamba za 7 days yachepanso mudzinazo kuti papita nkhale miyezi zitachitika zinthu zina zimene anthu sanagwidwe zinachitika zinthu kuphedwa kwa anthu 7 days papita nthawi itali if we narrow down to one event tiponya tiwapatsa kasikopo kochepa tiwafunse za miyezi kuti zonsezi mpaka napatsa miyezi musadagwire anthu chifukwa chani tizifunsa mafunso olondola ngati amenewo so mukandifunsa kuti kodi chifukwa chani sakuagwira ine yomwe chiza nawo apolisi kuzota apolisi angakwe ine ngakahene zinthu zoposa zimene akuyankhana nenera apolisi tokuti akufufuza amene awapanga charge ndi ntchito ifeyo ngati citizens pomwe mmene akunenera achimwene angawo kumanena zokuti chifukwa apolisi sakupanga ine those questions ifeyo tikadzachoka nthawi ina yake tonse pa dziko pano tidzakhala ndi mwina ma-memories apena adziko atadzakamba kuti kodi polisi idatani zaka 30 zina zake zaka 20 zina zake polisi inatani because zimangositha mbali so as citizens we must face it kuti zimachitika muutani ikakhala mbali ya DPP kumenya anthu apolisi akuona ikakhala nthawi ya boma lina ena kumenya anthu apolisi akuona chimachitika icho ndichiti let's reform the service izikhala koya tonse nduna ya boma so yatifusaso ifeka Malawi vuto lake ya polisi akumavuta kuti abwere pano nthawi koma kumbali kuanda kumanena polisi kuti ndi andale omwewa ife tikachita atitumiza kunthalire vuto lake ndi andale omwewa amene akumazanena pena motero amaopa kupsa manja ife tikuyamikeni kwambiri nthawi ndi imene yachita njiru olemekezeka kunkuyu koma gangata musanapite koma nthawi ndi yatithera mungoti yankha pang'ono amapempha kuti simungayimitse kaye ana akulemba mayeso muyankhulapo zotani
zimenezo zotheka komano pali ma conditions amene ndifale anthu akamira nawo ngati lero ndi meeting ama organization angawo amene kumana nawo amene pati invest and every zonse to ndimanga wanthu nawo koma hiyo simathotheka kana ngachifua yana zoveka kwambiri komano ma conditions amene fati ili kuli kwezi chitike zikomo kwambiri tathokoza kwambiri taona pa MDF akugwira ntchito bwinobwino mbuyomo taona pa polisi akugwira ntchito bwinobwino nzotheka mwina ufunika kuti kukhala tisachule maina anthu koma anthu akumbukira amene agwirira polisi ntchito mbuyomo mukankula kwa anthu nako a polisi you're free gwirani ntchito yanu bwinobwino musamaononge dzina lanu. Thank you very much abaso ndi mmene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 2 July 2025 tikumanenso sabata ya mawa lolemba nthawi ya 5 minutes past 5 ine delay 5 minutes past 7 rather ine delay malekano pitizani kumvera ma program otsatira pano pa wailesi ya Times. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akotia kuti baji kuti usaluka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji ndikudalira inu kulinji